Siemano, w dzisiejszym odcinku utwór Without You od Kid Leroya. Prosta ballada na 5 akordów z jednym biciem przez cały utwór, więc bierzmy się do roboty. Pierwszym z potrzebnych nam dzisiaj akordów będzie a-moll. Kładziemy pierwszy palec na pierwszym progu struny drugiej. Drugi palec na drugim progu struny czwartej. I trzeci palec na drugim progu struny trzeciej. Całość powinna zabrzmieć w ten sposób. Kolejnym akordem jest F-dur maj 7 i wygląda w następujący sposób. Możecie zobaczyć go w różnych wersjach, natomiast na potrzeby utworu uczymy się dzisiaj tej jednej konkretnej. Pierwszy palec stawiamy na pierwszym progu struny drugiej. Drugi palec na drugim progu struny trzeciej. Trzeci palec na trzecim progu struny piątej. I czwarty palec na trzecim progu struny czwartej. Kolejnym akordem jest C-dur. Możemy złapać go w ten sposób, że łapiemy a-moll i trzeci palec przestawiamy na trzeci próg struny piątej. I ostatnim akordem jest G-dur, który łapiemy w taki sposób, że pierwszym palcem naciskamy drugi próg struny piątej, drugim palcem trzeci próg struny szóstej, trzeci oraz czwarty palec na drugiej oraz pierwszej strunie na trzecich progach. W pewnym momencie utworu pojawia nam się jeszcze E-dur. Będzie on tylko raz przez całą piosenkę, natomiast też warto go omówić. I wygląda on tak jak a-moll, tyle że przeniesiony o strunę do góry. Bicie do każdego akordu wygląda jednakowo. Uderzamy raz z góry. Robimy delikatną pauzę. Dwa razy z góry, raz z dołu. Raz do góry i dwa razy do dołu. Jeszcze raz powoli. W oryginalnym tempie będzie to wyglądać mniej więcej tak. Jak sami widzicie, utwór był naprawdę prosty, tak jak większość tutoriali znajdujących się na moim kanale. Mam nadzieję, że nie sprawił Wam za dużego problemu oraz że dobrze się bawiliście. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, komentarz. Jeżeli jesteście tutaj nowi, zostawcie subskrypcję. Jeżeli chcecie natomiast uzyskać taby do linii melodycznej tego utworu, zapraszam Was na mojego Instagrama, piszcie priv, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.